Helo na noswaith dda i chi. Mae Newyddion addysg yn rhybuddio bod cynlluniau Prifysgol Caerdydd i gael gwared ar 400 o swyddi wedi creu diwylliant gwenwynig o fewn y sefydliad. Yn ôl Leighton Andrews, sy'n athro yn yr ysgol fusnes erbyn hyn, mae pobl yn rhy ofnus i siarad yn agored am eu pryderon. Rydyn ni hefyd wedi clywed gan ddarlithydd sy'n rhybuddio bod nifer o staff yn teimlo dan straen ac yn ei chael hi'n anodd parhau i gynnig addysg o safon i fyfyrwyr. Dyma adroddiad Anes Deirig. Gyda diffyg ariannol yn y coffre o dros 30 miliwn o bunnau, mae Prifysgol Caerdydd yn ceisio gwneud arbedion ariannol sylweddol. Ond mae'r cynlluniau wedi gwylltio nifer. Mae un cynwynidog addysg sydd bellach yn darlithio yn yr ysgol fusnes yn rhybuddio am yr effaith ar staff. Mae e hefyd yn honni bod yna ddiwylliant gwenwynig o fewn y brifysgol. Dwi ddim yn siŵr bod pobl yn hapus i siarad mas. Falle mod i'n wneud e achos dwi wedi cael profiad yn y goffennol am y polisia addysg uwch. Ond mae pobl yn grac a ddweud y gwir ac mae sefyllfa yn ddiflas. Does gan neb hyder yn y proses. Dwi'n siŵr bod neb yn credu beth mae'r bwrdd y brifysgol yn dweud ac mae'r sefyllfa yn gwarthus. Mae Prifysgol Caerdydd wrthi ar hyn o bryd yn ymgynghori ar ei cynlluniau i gael gwared o 400 o swyddi. Fel rhan o'r cynlluniau, fe all rhai cyrsiau ddiflannu yn llwyr. Cyrsiau fel nyrsio, cerddoriaeth a ieithoedd modern. Dyw i ddim yn glir ar hyn o bryd pwy fydd yn colli ei swyddi, ond mae 1,800 o staff wedi cael gwybod y gallai swyddi nhw fod dan fygythiad. Dwi'n un o'r bobl sydd wedi derbyn llythyr yn dweud bod yn swyddi o dan risg. Fel bob arall dwi'n poeni, dwi'n yn gwybod be fydd yn digwydd dros y misoedd nesaf. A maen nhw'n gofyn i ni dysgu y myfyrwyr ni, gwneud ymchwil ar y safon gorau. A diolch yn hawdd gweithio dan yr ymgylchedd yna pan ti ddim yn gwybod pan mae dy swyddi'n ansicr. Dwi'n rili yn poeni o ran iechyd meddwl lles staff. Mae Prifysgol Caerdydd yn dadlau bod rhaid i nhw wneud newidiadau anodd fel hyn mwyn goroesi yn yr hinsawdd sydd ohoni. Wrth gwrs, mae prifysgolion ar hyn o bryd, maen nhw mewn sefyllfa anodd. Dwi'n cytuno fo hynny, ond dwi'n meddwl bod hwn ydy'r ffordd gorau i fynd ati. Mae Prifysgol Caerdydd yn pwysleisio taw cynllun yn unig yw'r toriadau yma ar hyn o bryd, a bod ffordd bell i fynd eto cyn dod i benderfyniadau terfynol. Ond mae'r pryder ymhlith staff yn amlwg, a'r ansicrwydd yna yn cael effaith ar y myfyrwyr hefyd. Mae yna rhyw fath o ias oer fyny cefna pobl ynglyn beth yw dyfodol ein cwrs, beth fyddai'n cael fy nysgu gan yr un pobl blwyddyn nesaf, blwyddyn ar ôl. Os da ni ddim yn cael y ddarisg da ni wedi talu amdan, beth yw'r pwynt dod i brifysgol sydd yn rysl grŵp fel Caerdydd, mae'n siomedig. Amod o dysgu myfyrwyr ydy amod o gweithio staff. Mae'n bwysig iawn bod y staff yna yn cael eu cefnogi a bod nhw'n gwybod beth sy'n digwydd, fel bod modd yn nhw'n gefnogi myfyrwyr a bod myfyrwyr yn cael profiadau maen nhw'n ar ddiwedd y dydd yn talu i gael. Dyw Prifysgol Caerdydd ddim wedi ymateb yn benodol i sylwadau Leighton Andrews eto, ond maen nhw wedi pwysleisio droion bod yn rhaid gwneud penderfyniadau anodd. Yn ôl gweinidog swyddfa'r cabinet, fe fydd y gwasanaeth